sesuatu, kon karena jak piep sabu-sabu, kon. Padub droe teuh nyang harôh tapreh, padub droe teuh nyang harôh tapreh nyang akan keujadian lagèe nyoe. Maka tulonglah, neupeurhatikanlah. Brok gèt, nyoe adalah warga droeneuh, rakyat droeneuh. Nyoe khusus kepada Rocky miseue lagèe nyoe. Kalau na pernah dari pemerintah Aceh Timu nyang tanyong, nyang pura-pura tanyong mantong, basa-basi mantong, meunurot manusia kalau nyang tanyong. Peue tabiarkan nyoe seumur udép, peue tabiarkan nyoe sepanjang masa. Peue neukira ureueng ka luwa nanggroe ka neupeuko, ka hubungan, neuanggap nyoe kon keuluwarga, neuanggap nyoe kon rakyat neuh. Nyoe adalah ureueng keudè geureubak. Meunasah, meunasah seuneubok bayu. Nyoe salah sidroe. Dari buleuen padub teumpo ureueng nyan? Dari buleuen 8, kamoe leubeh kureueng ka 67 droe kamoe po nyang sakét, 68 teumasok uroe nyoe. 69 droe teuk nyang nyoe. Nyang lumpuh. Nyang lumpuh. Langsung aja. Nyang dia lumpuh. Nyang lumpuh nyan. Tidak ya. Nampak. Coba bangga. Ya. Tungkat. Tungkat, tungkat. Baru tungkat. Nyoe padub trép dalam lumpuh, ah. Nyoe mantong lumayan. Nyoe mantong lumayan. Nyang lagèe nyoe mantong lumayan. Arti jih kuta, mantong geuteupeue droe, mantong jeuet takomunikasi. Na nyang jeuet komunikasi, na lom. Kan surat perjalanan gobnyan atau STLP gobnyan nyang ganti kepada paspor akan tapuwoe tanggai 29. Soe na tanyong, beutôi na ureueng tanyong. Nyoe kon keucewa, teutapi kamoe prihatin teuntang ureueng droeneuh langsung hana diperhatikan nyang ureueng-ureueng nyoe. Ternyata setelah kamoe telusuri, setelah kamoe jak merata daerah, di merata negeri, ternyata terlalu le masyarakat dan terlalu le rakyat yang memang harus terbantu dan menderita nyoe. Nyang peugah haba nyoe dah kon karena na tujuan tabenci kepada saboh-saboh pihak. Tetapi nyoe nyata kamoe po dari buleuen 8 nyoe belum dah. 8, 9, 10, 11. 4 buleuen ka kamoe pergerakan mupo. 4 buleuen ka kamoe mupo ureueng nyang ka mencapai hampir 800. Ka trok 800 nyang ka meusiapkan tiket, tetapi teungoh menunggu turn, teungoh menunggu sampai waktu untuk tapuwoe. Dalam na geumbira, na ureueng nyang telepon droe tanyong teuntang peumeunangan nyoe dan soe nyang harôh tabantu. Belum pernah. Mungkin belum pernah. Nyang paleng le kamoe po ureueng nyang sakét adalah 70% melibatkan dengan Aceh Utara. Aceh Utara, Bireuen, Bireuen dan Aceh Timu nyang kamoe po. Mandai boh daerah nyan, golom pernah sidroe manusia pih tanyong. Akibat dan putra solusi dan putra nyang jeuet kamoe bantu. Memang lagak that sikap ureueng droeneuh, memang lagak that peugah ureueng droeneuh, memang gleh that até ureueng droeneuh. Karena mungkin pemerintah nyoe adalah hak pribadi ureueng droeneuh. Pakon lôn peugah meunan? Lôn sendiri ka pernah lôn catat 1000 droe ureueng nyang janji ureueng droe mandum neunak po gampông. Sampai uroe nyoe ka meulibatkan 2 thon kemudian, sampai uroe nyoe meutikeh haba nan dayang dan neuseubut nan lôn dalam surat nyang dikeluarkan dari setiap pemerintah daerah, tetapi mandum meuh, mandum kosong, mandum bahasa-bahasa dusta. Surat resmi neukirém Malaysia bahwa akan neupo rakyat Aceh yang menderita untuk tahap awal ka lôn data 1000 droe.